Sugnu zu Pippu ca lapa 50, caricu puma e cirasa a la chiana, haiu na panza ca pari na utti ca quannu caminu fa ridiri a tutti. Quannu a duminica jocu Catania, tutti a casa di Mimmu Caddeddu, ca sciappetta attaccati no coddu e macari i banneri cu Forza Catania. Sugnu sposatu e haiu du figghi, unu a scola e l'otru pisciaru, c'è me mugghieri ca pari un buttacciu, nasciu cuttigghiara, pigghiau ra matri. Manciu ogni jornu patati e cipudda, chista è a bellezza dâ nostra cucina, fra ca l'autu nascì a Gravina, unni cuttigghiari a regninu ccà. Pippu, a mugghieri, accatta l'ogghiu chi hê fari mulinciani fritti, forza! A quali mulinciani fritti? Fammi un pocu di pasta cavuzza d'aieri, a mugghieri, forza, chi è tutta saluti. O ccatta l'ogghiu e stacca sta televisioni sempri cu stu Catania. Ah, chi nn'hê capiri tu? Fammi taliari a partita, va! La società ricorda ai tifosi presenti allo stadio che è vietato introdurre e utilizzare negli stadi materiale pirotecnico di qualsiasi genere, strumenti ed oggetti comunque idonei ad accendere. È vietato esporre all'interno dello stadio scritte, disegni, simboli, emblemi o simili o altre espressioni oscene, oltre che espressioni di violenza per l'ingresso degli spettatori sul terreno di gioco. Lo scavalcamento delle barriere e l'invasione in campo.